Sur cette vidéo, nous allons remplacer une batterie sur un iPhone XS Max d'une personne qui nous suit sur les réseaux. Déjà, un grand merci à elle pour sa confiance. N'oublie pas, je répare ton téléphone partout en France. En moins de 4 jours, tu le reçois réparé et ça, c'est juste incroyable. Comme tu as pu le voir, la batterie était à 80% et a été fatiguée. Donc je compte sur toi pour liker, partager et commenter et surtout, n'oublie pas de t'abonner. À ton avis, quel est le temps exact que j'ai mis pour remplacer ces batteries? Celui qui trouve le temps exact, je lui offre un chargeur original et une protection hydrogel. J'attends ta réponse en commentaire. Et à tous ceux qui ont besoin des réparations, ajoutez-moi directement sur Insta ou sur Messenger sur chaque MyPhone. Allez, bon visage à toi.